mis siis teha võiks selliste puhul, et kuidas me saaks nagu toetada ennast just ka toidulisandite ja toitumise poolega? Toitumise poolega sellistel pingelistel aegadel ja rasketel hetkedel täitsa võiks mõelda, et võtta ergutavad joogid maha, et ei tarbiks kohvi, kakaod, taniinirikkaid jooke. Ka mustee näiteks võib olla rohkem taniini seal sees kui kohvis. Kohvi ringleb meil organismis 12 tundi ja meres. Et kui sa lõunaajal mõtled, et oh, ma teen täna praegu veel teen ühe tassikese kohvi, aga kui ikkagi uni on häiritud, siis võiks mõelda, et see kohvi võiks veel varasemaks jääda. Aga kui on ikkagi, sa tunned, et sul on juba rinda vaja pista ärevushoogudega, meeleolu kõikumistega, muutustega, siis võiks isegi võibolla kohviga mõneks saaks pausi teha. Nagu Agnes rääkis, et esimese löögi alla sattuvad meie nii-öelda seedesüsteem, teisi sõnu meil erinevate mikroelementide omastamine on kannatatud, läbi sellega vitamiinide omastamine kohe on löögi all. Ja võibolla peakski alustama sellest, et toit saaks seeditud näiteks. Üks viis on toetada ennast seedensüümidega, mis on siis ka valgud, mis aitavad valke lõhustada. Ecoshil on siis ongi seedensüümid. Jah, ekosüüm on nimeks, mis on selle hea laia spektriga ja täitsa julgen soovitada, et kui sa tunned ikkagi peale söömist ennast ebamugavalt väsimus ütleme, annab märku või rõhatis, et kõht puhitab või sa tunned, et see kehakaal tõuseb ja söök ei seidu ära, siis ei oleks veel mõeldagi, et mõistlik oleks teha võibolla siis kuurina ensüüme.